Эльза Майнагашева таштыптаға бастағы школады 2000 жылдан сығары тоқыт барир. Ол хакас тілі паза литература уроктарына парша. Югырчек кізі пост тілін тілдеріне стэнэс олын пасаның оқ сығары көп көс алша. Анзын анын үгірінжілері аймақ сендік марық олимпиадыларда сайықтық орнар алсатқанары шақсы керешілепші. Көздімге пылтыр таштыптаға олғынар республика сеніндегі ине тілі марық даралы задып жеңшіп олым сығынар. Уларның Хакасуның албын жер кипчоғы хосы өтімнен фильмы прайзынан артық болпырған. Пүйлі аймақ сеніндегі албын жер 2016 марғыды шинксті қолға келгені дек таштыптаға бастаға школын үнгіренізі Дмитрий Баргаяков. Базы өріне мысты асықсты ертіқан республика сеніндегі конференцияда алын жер номинацияларды Эльза Майнагашевада, Анна үнгіренізі Диана Казанчаковда шинксілер болып сұхынар. Жоқтырға керек олғанынна постеріне көніктері тоқысты, олы қозы мече анзына келістері темнелген кабинет. Келгенің пер мен кабинетке өйін хайық салғам, пастағызын келісшін посқа қолдың пазарға стендтерді хакас тілінің, хакас литературызының кемнергі. Ше қалғын жұтысты компьютер болысша, кізінің тоғызын не кітапше. Сағым ұғытысты хакас тілі уроктарын апарырға керек немен олар мінді прайпарлар. Үңгіріше дек мультимедиянан тұзалынша. Школдағы тоғызын тұлдырызының көз бірігітіп, Эльза Майнагашева пылтыр республика сенінегі ең артық хакас тілі кабинеті тымарыға сыққан. Ол шарғы жылырына уроктар ертішеткен ондайларын таныстырыған. База текстіл кабинетін тұзадын чарыдып, марығының шеңсізіп олымызған. Аны мындық шиде үшін таштыптағы пастағы школдағы хакастырлы үрәчізі бүйіл шылпазы өлікінді шылқыз ұзытып медалян таңықтатқан. Бұл сейха тұрысқын сағытшам кізіні пөз қайды көтірші, көңінің көтірші аныңындар оқ кізінің көңіні шақсы, еңна шақсы тоғынырға қайдығды шидігілерге посқала немесе үгірінжілер ұлық шидігілерге шетсінер. Мұндық шидігілерге үгіретші пасқалар әдек аймақ марлады арлас тұрарға қақырша. Қайдағда қызды жұрстастағы сетік сыныстарына топ құрпарып зар оңдайлығы. Мұнда өнні 9 прай жүрек салылып тұлдырылдзын. Эльза Майнагашева ведей олғандарына пост тіліне қандырға үгіретші. Хакас тілінің сәлін оларға шетірші.